Carta Salvador Allende, septiembre de 1979, 6 años después del golpe. Querido compañero Salvador, sin querer ser descortés, quiero confesarle que cuando lo conocí, le tuve cierto temor. Lo escuchaba desde lejos hablando de los más pobres, refiriéndose a la clase trabajadora con respeto y agradecimiento por ser la que más aportaba al país. Sin poner la atención merecida al contexto y sin quererlo, sus palabras se mezclaban con el canto de los jaivas, Leonardo Fabio y Tormenta, llamando mi atención su sencillez. Comencé a escucharlo a través de las paredes de mi dormitorio y poco a poco fui dejando la puerta entreabierta para que usted, cautelosamente, se acercara a mí y susurrara a mi oído su canto de unidad, acortando de ese modo las distancias que existen entre un hombre maduro y una loca juventud. Cada vez que me citaba a su lado, más me seducía, y es así que cuando se convirtió en el presidente de los chilenos, dejé mi disfraz y, a pesar de las calumnias y atropellos, me enamoró su firmeza para caminar junto a su pueblo. Ya para ese entonces no había vuelta atrás. Yo era más una más que me sumaba a los miles de jóvenes, abrazando procesos y no drogas, ideales y no alcohol, amor y no crimen. Así, tremendamente enamorados, nos reprimió el golpe militar fascista. Así, eternamente enamorada, me encuentro hoy fuera de mi patria y escuchar su sabiduría me hace falta. Inevitablemente, y en más de una ocasión, mis lágrimas humedecerán mis pechos al recordar su último canto abrazador y fraterno, que sacando gritos por la vida, nos llamó a no desfallecer. Denunciando la traición y la deslealtad, antes del camino hacia la muerte, usted, en pocas palabras, les dijo: «Malditos traidores fascistas», que seguramente escucharán estas palabras dirigidas a los hombres y mujeres de mi pueblo. Antes de silenciarme, les pregunto, ¿dónde estarán ustedes cuando se les vuelva a reconstruir la patria libre y soberana? Entonces, bien amado compañero Salvador, aquí me encuentro, en mi otro dormitorio, a puerta cerrada, cautelosa y aún fuera de la patria, acariciando y tratando de guardar las emociones que ayer me calaron y hoy se sacuden constantemente mi conciencia, como aquellas palabras suyas, confesadas en la Plaza de la Constitución. Ser joven y no tener ideas revolucionarias es casi una contradicción biológica. Estas palabras, declaradas hasta el cansancio, son obligación contraída con la historia a la que pertenezco. Todavía sigo enamorada de su canto, de su justicia e igualdad, de una vida mejor para su pueblo, a pesar de que a veces la rutina duerme en mis sentidos. A pesar de que solo puedo escucharlo en grabaciones, sigo sintiendo el amor nacido para vencer. Una joven camarada. Hermoso.